Kõigist, kellest täna juttu tuleb, neid ühendab üks omadussõna. Andekad ja töökad. Pruunid juuksed. Ja pruunid juuksed. Mis värvid silmad tal on? Rohelised. Tema on kergelt esoteerikasse laskuv ja siis tema need mõtted näiteks... Kui ta teeb midagi, ta tahab selle nagu täiega teha seda. Vahest on jalas ka kodukalossid, linnas avastame, oih, mis meil seljas ja jalas on. Tuleb neid imetleda ja jõudu soovida, et nad, kui nendest saavad kunagi ise vanemad, et nad kannaksid seda toredat perepisikut edasi oma peredes.